Pasti ada satrumnya. Ngarannya lain mahram tuh nafsu pian. Ada nafsu. Makanya hati-hati inilah. Setiap lalakian wan binian nang kadada hubungan mahram itu biasanya bila taparak ada setrum. Hati-hati. Kada usah artinya nang kadada takait napa-napa. Sapupu sakali. Sapupu sakali. Ulun lawan uas nih misalnya badan sanak. Uas bisi anak lakian, ulun bisi anak binian. Berarti anak uas dan anak ulun sapupu sakali. Inya boleh kawin. Ayo kada kawapian artinya biar hanya berjalan wan sapupunya juga aja. Busiah satrom tuh mengontak bener napa habar. Inya boleh kawin. Nah makanya hati-hati. Tuh sapupu sakali itu. Apalagi sapupu 2 kali. Jauh lagi, apalagi sapupu 3 kali. Makanya ya sapupu bini kawan. Jauh lalu dada kakaitannya. Makanya hati-hati. Itu masalah mahram. Termasuk bini paman. Bini paman tuh lain mahram kita. Bini paman. Misalnya uas nih paman ulun. Misal. Uas bedang sanak wan abah ulun. Misal. Berarti uas nih paman ulun. Nah, bininya uas berarti ulun nyambat acil. Sambatannya aja acil. Tapi ulun lawan bini uas kada mahram. Ulun bagatuk lawan bini uas batal wudu. Uasnya mati. Uasnya mati. Habis masa idah ulun naksir wan bini sidin boleh ulun ngawine. Nah, sidin bawa bini ke sini lah. Ulun bawa bini tapi di hotel guring tadi. Anu kalapahan ulun hanya para jam 10 tadi sampai mulai di kampung. Jadi kada umpar ke acara ulun jalapah bener awak kejar. Ada aja bini uas mewakili dah, wan bini majid. Nah kisahnya paman nih. Paman ulun bujur kisahnya. Mati sidin. Nah bini sidin ini boleh, bini paman boleh ulun mangne. Karena lain mahram. Nah. Bapak Ibu hadirin yang ulun muliakan. Pernah dikatakan oleh ulama kita, inna as'abal a'mali arba'u khisal. Sesungguhnya paling sulit amalan itu ada 4. Bilanya paling sulit berarti gawiannya sulit, pahalanya pun banyak juga. Paling sulit, paling lapah amalan itu disebutkan ada 4. Ada 4 macam. Yang pertama disebutkan oleh ulama kita, al-afwu indal ghadab. Memaafkan ketika marah. Kira-kira pian munnya lagi sarik lalu kawa memaafkan, itu gawian nang nyaman kalapah kah? Ini rahat sasangitannya nih, rahatan sasarikannya, tapi kita kawa memberikan maaf, maka itu termasuk amalan nang paling uyuh untuk digawi dan pahalanya banyak juga, pahalanya ganal benar. Nah inilah salah satu amalan yang susah, bila kita kawa menggawi pahalanya tuh masya Allah luar biasa pian. Tapi kebanyakan orang bila sudah sarik itu kayaknya kada kau merem lagi, hendak memberi maaf tuh kada mungkin, pasti meluapkan amarah, kemudian bisa melakukan hal-hal yang tidak diinginkan dan melanggar norma-norma agama. Wal'iyadzubillahi min dzalik. Gara-gara sarik akhirnya terjadi macam-macam. Nah, tapi bila kita kawa memberikan maaf ketika kita marah, maka di situ kita akan mendapatkan pahala yang sangat besar. Yang kedua, bisa 4 nyampihan ya lagi. Intinya kan mencari dana. Ceramah ini kada tapi kada. Ceramah ini nang intisarinya aja. Nah, ya pemain utamanya si Din. Ulun ini pemain sampingan aja. Nah. Yang kedua, sarah ulun ya, ulun mengikuti mikrofon ulun ampe-ampe ya lah. Ada kau menangati jawabian. Hanyar aja kah makai tadi. Oh, nang di awak tadi pacol si Din lah. Bawa ketiak si Din. Ya Allah. Yang kedua, amalan yang paling susah itu al-judu fil usrah.
bersifat pemurah walau ekonomi dalam keadaan susah. Nah tuh lapah tuh gawiannya tak. Duit rahatan kadada, duit rahatan kakaringannya, nyatai duit karing leh, duit besar tuh. Duit rahatan susah, sulit mencari, tapi orang ini tetap bersifat pemurah. Walau artinya duit seadanya tetap menyumbang, tetap umpat membantu. Padahal seorang ini ekonomi susah, tapi tetap membantu. Namanya masjid perlu dana, seorang kan perlu duit, ngarannya seorang susah masalah duit, tapi tetap umpat nyumbang di masjid. Ini pahalanya luar biasa ganalnya. Gawiannya uyuh, pahalanya ganal juga. Pokoknya orang-orang soleh itu, mereka itu bila ada urusan kebaikan pasti umpat. Kada banyak sedikit. Sehingga dikatakan Nabi la tastahyu min i'ta'il qalil. Kalian jangan pernah malu memberikan nang sedikit. Karena nang kada bisa memberi itu banyak juga. Jadi mun kita ada memberi walau sedikit ada ngarannya umpat andil, ada aja bacaan pahalanya. Toh ternyata masjid ini dijalankan untuk ibadat, nah kita no umpat andil nih insyaallah dapat juga bahagiannya. Nah itu al-judu fil usrah. Makanya malam hari ini alhamdulillah diadakan lelang amal. Ini mewadahi gasan kita untuk berlomba-lomba mendapatkan pahala dari Allah. Walaupun duit tuh susah seorang mencari, tapi tetap umpat andil. Karena kita yakin sedekah itu kadang mengurangi harta. Siapa namanya mbak? Rasulullah. Ma naqsa malun min sadaqatin bal yazdad ya Nabi. Kada berkurang harta itu karena sedekah, tapi bertambah. Dengan sedekah inilah harta-harta yang belum datang itu di karyaunya. Ngerti lah pian di karyau. Di karyau itu bahasa kami di Kalua. Di karyau itu artinya ditariknya, disuruhnya baparakan. Sehingga dikatakan akhrij ma fil jaib ya'tika ma fil ghaib. Keluarkan nang dalam kantongmu, niscaya Allah akan mendatangkan gagantiannya dari jalan nang kada dikira-kira. Kita punya dasar artinya wani bersedekah, Allah Ta'ala pasti akan memberikan ganjaran yang berlipat ganda. Makanya jangan takutan bersedekah tuh. Jangan takutan. Tapi ya nang semampunya kita, seikhlasnya hati kita. Nah, kadosakin artinya bepaksaan tuh jangan juga pang sampai sertifikat tanah disandakan, sepeda motor dijual, rumah dijual, guring di mana? Pas guring di gardu lah. Nah, jangan nang kayak itu tetap aja artinya sedekah yang sekemampuan kita. Ini al-judu fil usrah. Yang ketiga, amalan yang paling susah itu al-iffatu fil khalwah. Menjaga diri saat dalam keadaan sendirian. Amun di tengah-tengah orang banyak ini kelihatannya baik kayak ibadatan. Tapi bila rahatan kita sorangan, di situ jati diri kita akan kelihatan. Apakah kita termasuk orang yang memegang prinsip takwa atau kada? Amun di tengah orang ini berataan kelihatannya baik bang. Oh pakaian pinama wali. Padahal kalakuan mun sorangan lali. Kalakuan pinama di luar pinama wali pakaian. Tapi ternyata kalakuan aslinya lali. Bisa. Makanya jangan tertipu dengan pakaian. Saat di tengah orang banyak nih potongannya Pak Asian bang berataan wan Allah Ta'ala. Di tengah orang banyak. Orang sembahyangan. Pak aja sembahyang. Tengah orang. Coba sorangan, sako melanda we. Di tengah orang banyak, purun lah artinya hendak bezina. Nah, ini orang banyak kecungkungan kayak ini, timbul di muka sini bezina, betunggangan ini kayak hayam. Ada orang hakon kayak itu? Tidak ada. Kecuali kena para kiamat akan menyaksikan artinya orang bezina di pinggir-pinggir jalan raya. Mun di negara lain sudah bang. Mun di benua kita alhamdulillah masih dijaga oleh Allah. Mun di tengah orang banyak nih berataan kelihatannya Pak Asian. Tapi tatkala sendirian, disinilah kualitas diri kita akan kelihatan. Apakah kita termasuk orang yang kuat memegang prinsip takwa, ataukah justru kita ini termasuk orang yang manittaba' hawa, mengumpati kehendak hawa nafsu kita. Nah ini al-iffatu fil khalwah, menjaga diri rahatan sorangan. Itu uyuh atau gawiannya, pahalanya pun ganal. Nang keempat, terakhir, qaulul haqqi liman yakhafuhu au yarjuh. Mengatakan kebenaran, berkata benar, baik kepada orang yang ia takuti ataupun kepada orang yang ia harapkan jasanya. Wanilah kita mengatakan kebenaran.
Artinya kebenaran itu harus disampaikan walaupun pahit. Qulil haq walau kana murra. Katakan kebenaran sekalipun itu pahit. Qulil haq walau ala nafsik. Katakan kebenaran sekalipun dirimu diancam orang. Sekalipun dirimu artinya dapat ancaman, dapat caci maki macam-macam. Tapi kebenaran itu harus disampaikan. Jangan ditutup-tutupi. Banyak loh orang wah ini kada wani mengatakan kebenaran. Artinya bila melihat nabi kayak ini nih, liong akan gin. Kada usah disampaikan. Lo kota singgung sidin jar. Padahal kebenarannya harus disampaikan. Mau orang itu memakai, mau orang itu diharapkan bisa menerima, ataupun orang itu kita takuti, tetap kita sampaikan. Tapi menyampaikannya ada strategi, ada teknik. Oh ini orang ini jagau benar, panamparan benar, bahkan bisa menimpas. Kayak apa cara memadahinya? Cari titik lemah inya di mana. Jangan orang nan jagau dilawani bajagau juga bajadian. Orang nih artinya jagau, kita juga memadahi pina sanget-sanget. Langsung biar bisa betimpasan. Cara memadahi orang jagau itu kan cari di mana titik saat beliau itu sangat lemah. Dan ketika kita memaraki, sidin kada kawan apa-apa. Lemah sidin. Pas sidin rahatan garing. Nah kalau memaraki itu jagau kayak apa aja mun sudah stroke kada kawan nampiling orang lagi. Orangnya panamparan, stroke, napa habar? Mana jagaunya semalam? Aku hamba, jasidin hanyar sadar pada hamba. Rajin jagau benar. Nah, katakan kebenaran walaupun itu pahit. Tapi risiko orang mengatakan kebenaran itu memang biasanya ada yang memusuhi. Ada nang kada katuju. Tapi intinya bila kita menyampaikan kebenaran, Allah senang, Rasulullah senang. Manusia itu masa bodoh. Orang artinya menerima alhamdulillah, kada menerima itu urusannya dengan Allah. Nah itu, kebenaran itu harus dikatakan. Jangan takutan mengatakan kebenaran. Walaupun itu pahit. Wah ini kan banyak artinya orang kayak maarit-aritakan bapandir kayak itu nah. Kayak orang nikah batatai. Ada wani madahi? Ada masih nang bisa menikah kayak itu nuruti di TV jar. Belum lagi ijab kabul, lakiannya wan biniannya besampok tampah ada. Anu nih, belum nikah nih, belum ijab kabul. Pas senang sambil panggul ijab kabul, inya bagegemitan malam inilah aja. Inya bagegemitan kayak itu. Siapa malah jari akad nikah nang kayak itu dalam aturan agama kita dede. Nang belum ijab kabul tuh biniannya dipingit dulu, dipisah dulu, diandak dulu di kamar atau di mana sudah tuntung ulun tarima nikahnya, hanyar ditatayakan kayak itu orang. Saksi berenai madahi dua ini membiarkan kemungkaran di depan mata namanya. Makanya hati-hati itu. Padahal kan aja bamandi-mandi pangantin. Siapa menyariki mandi bagus. Tapi nang salah tuh apa? Betapih dedeen pengantinnya. Maka disorot oleh kamera, ditampilkan pulang di TV kabel. Berapa tangguk mata melihat nang aurat Andika. Orang kustila tuh ampun laki haja nang menikmati. Jangan ditambayakan ke orang. Nang ini habis disorot oleh kamera, disebar di mana-mana, diulas status. Tuh ngarannya kada baik nang itu. Siapa menyalahkan mandi-mandi pengantin? Silahkan hendak mandi. Mandi kada dilarang. Tapi mandinya tuh nambah aturan. Aurat ditutup. Puruk mau kena situ. Nang disahut tadi tuh. Puruk bawa mandi pengantin siapa menangat? Hendak warna kuning, ke warna hijau, warna hirang. Ada bapak harus kuning guru aja. Karena itu adat kita. Kada apa-apa. Kuning, ke ungu, ke jingga, ke apa. Kada apa-apa Biar hendak kuning sebukuan pian menutupi awak. Ada bapak Kuning, ada kegampangan. Kuning itu warna kejujuran. Simbol kemuliaan dan kejujuran. Kuning itu tak. Nah, tahu banyak artinya orang takutan menyampaikan nangka itu tak. Anak berjalan ditanggung oleh lalakian. Kada abut kuitannya. Orang higa memadahi. Kenapa hakotnya anak ikam artinya tolak dibawa oleh lalakian nangka itu? Kada apa aja sih sama pada manusia. Han bungol kalau sesahutan. Bujur sama pada manusia. Ngarannya lain mahram itu pasti ada ibarat listrik tuh satrum. Pasti ada satrumnya. Ngarannya lain mahram tuh benapsu bian. Ada nafsu. Makanya hati-hati inilah. Setiap lalakian wan binian nang kadada hubungan mahram itu biasanya bila taparak ada setrum. Hati-hati. Kada usah artinya nang kadada takait napa-napa. Sapupu sekali. Sapupu sekali. Ulun lawan uas nih misalnya badan sanak. Uas bisi anak lakian, ulun bisi anak binian. Berarti anak uas sun anak ulun sapupu sekali. Inya boleh kawin. Ayo kada kawapian artinya
biar hanya berjalan wan sapupunya juga aja busiah satrom tuh mengontak bener napa habar inya boleh kawin. Nah makanya hati-hati tuh sapupu sakali itu apalagi sapupu 2 kali mah jauh lagi apalagi sapupu 3 kali makinnya ya sapupu bini kawan jauh lalu dada kakaitannya. Makanya hati-hati itu masalah mahram, termasuk bini paman. Bini paman tuh lain mahram kita. Bini paman misalnya uas nih paman ulun misal uas bedang sanak wan abah ulun misal berarti uas nih paman ulun. Nah bininya uas berarti ulun nyambat acil sambetannya aja acil tapi ulun lawan bini uas kada mahram. Ulun bagatuk lawan bini uas batal wudu uasnya mate habis masa idah ulun naksir wan bini sidin boleh ulun ngawinnya. Nah sidin bawa bini ke sini lah ulun bawa bini tapi di hotel guring tadi anu kalapahan ulun hanya jam 10 dari sampai mulai di kampung jadi kadomper ke acara ulun jalapah bener awak jar ada aja bini uas mewakili dah wan bini majid. Nah kisahnya paman ulun bujur kisahnya mati sidin. Nah bini sidin ini boleh bini paman boleh ulun mangni karena lain mahram. Nah iya bila lain mahram tuh pian bisa ada kontak kayak itu. Nah makanya hati-hati tak amun mintuha tuh jadi mahram kita. Mintuha tuh bila kita ulun tarima nikahnya tuh langsung jadi mintuha. Biar belum apa-apaan lawan bini karena sudah ijab kabul langsung hukum mintuha jadi mahram seumuran kada babatalan wudu haram mangawini mintuha. Lo kowe kena mintuha kabubungasan ulun je ngawini pian ma aja bungol banget kuitan dikawini. Nah lain mintuha tiri da papa amun mintuha tiri boleh dikawini ulun nyuntuhakan nah mintuha tiri ini contohnya kayak ini misal guru tajudin guru tajudin misalnya guru tajudin bisi bini lalu bisi anak. Nah lalu anak sidin ini ulun kawini anak sidin nih berarti guru tajudin ini mintuha ulun bujur lawan bini sidin. Nah ulun lawan guru tajudin wan bini sidin tuh mintuha ulun bujur jadi mahram ulun gara-gara ada perkawinan ada pernikahan. Lalu suatu saat ternyata bini guru tajudin mati mintuha ulun bujur mati. Lalu guru tajudin kawin pulang lalu bini sidin ini anom benar misalnya bini sidin umur salawi misal nang bini dudi berarti bini sidin nang dudi mintuha tiri ulun yalah mintuha tiri ulun ternyata kada lawas ulun nih mati bini anak guru tajudin ulun kawin itu mati berarti ulun diduda kada bebini kada lawas mati guru tajudinnya berarti bini guru tajudin jadi janda habislah masa idah bini guru tajudin lalu ulun nih pina kasihan melihat mintuha tiri atau napa kayak itu nah orangnya bungas saja ulun daripada tak lain bi ulun hana mangawine. Boleh kawa pula ya Allah nah kayak itu pian tuh hati-hati tuh masalah mahram tuh penting itu. Nah makanya jangan dianggap sepele kena ini melihat artinya akan berjalanan berduaan lawan bibinian kada ditagur-tagur sudah hayam hilang abut mana hayam kok anak hilang tanggung orang ranai bulik sogoknya anak on mie ayam. Nah mak jam bawa akan mie ayam baiknya calon minantu kok aja seden hanya mie ayam jika dibuakan berlian saku makinnya nah itu tuh hati-hati itulah. Jadi katakanlah kebenaran kepada siapapun semua lapisan katakan kebenaran tapi harus pakai strategi jangan juga artinya mencarocos macam-macam itu berbahaya juga tapi kita sambil artinya sambil menjaga diri sambil kita katakan kebenaran melihat situasi dan
kondisi. Nah, 4 macam ini amalan yang paling sulit, pahalanya pun paling banyak. Nah, itu yang disampaikan ulun minta rela, hendak langsung istirahat. Min hadza minni wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.